Sam 18. David vualzohna la. Toupa ka hatna aw, ka hon it hi. Toupa ka suangpi leh ka kulhpi hon humbitpa ahi. Ka Pathian ka suangpi kiptak ahi a, amah ah ginna ka koih ding. Ka phaw ka hotdamna ki leh ka insang ahi. Phattuak Toupa ka sam ding a, hon doute lakah hotdamin ka om ding hi. Sihna khauhualten a hon gak a, Pathian limsaklouhna tuihualin a hon tum a, Sheol khauhualten a hon gak suak a, sihna thangte ka kimvelin a om hi. Ka lungkham a, Toupa ka sam a, ka Pathian ka sam hi. Aman temple apan ka aw a za a, a ma a ka kihou husa a bil ah a lut ta hi. Huaitakin lei a ling a, a kisat ta a, a heh ziakin mualte leng a kingakna nangawn toh a kisatin a ling ta hi. A nak akipanin meikhu a zam tou a, a kam a a pawt meiin a kang zuazua a, meihol leng a kuangsak hi. Aman vante kunsukin a hoh suk a, a khe nuai ah mial bikbek a om hi. Cherub tungah a tuang a, a leng ta hi. Ahi, huihkhuate ah a leng vengveng hi. Mial bukna mun ah buk ta in, amah umna a bawl a, tuiin mialna leh vana meipite mah. Ama a vakna ziakin meipite a theng a, gialte leh mei-amte a ke toktok uhi. Toupa vantungah a ging dopdop a, tungnungpenin aw a suahsak a, gialte leh mei-amte a ke toktok uhi. A thalte a kapkhia a, amaute a hihzak hi. Ahi, khua a phe zolzol nilouh a, a hihbuai vengvung hi. Huaitakin Toupa aw, na tai ding a, na nak a hu pawtin a mut ziakin tui luannate a hong kilang a, leilung kingaknate hihlatin a om ta hi. Aman tunglam akipan hon sawkin a hon len a, tui tampi akipan hon kaikhia hi. Kei galhat tak laka hon humbit a, hon hote lakah leng kei adingin a hat lou zen ngal ua. Amau ka vangtah nihin hon sual ua, himahleh Toupa ka ginpi pen ahi. Aman mun awngthawl ah hon pikhia a, ka tunga a kipah ziakin hon humbit ta ahi. Toupan ka diktat dan bangin ka tungah a hih a, ka khutte a siangthou dan bang ngeiin a hon din ahi. Toupa lampite ka tawn a, ka Pathian kiang akipan gilou takin ka paimang ngei ngal kei a, a vaihawmna tengteng ka ma ah a om a, a dan thusehte ka pai ngei ngal kei hi. Amah lakah gensiat bei ka hi a, ka siatna akipan ka kihuikhe zel hi. Huaiziakin Toupan ka dikdan bangin a hon na din ta a, ka khutte a mitmuh a siangthou bang zelin. Mi hehpih theitak lakah hehpih theitakin na kilang ding a, mi hoihkimte lakah hoihkimin na kilang ding a, mi siangthoute lakah siangthouin na kilang ding a, huan genhakte lakah genhakin na kilang ding hi. Gimthuak mite hondam ding na hi ngal a, mi kisatheite bel na hihniam ding hi. Nang ka khawnvak na hon detsak ding ahi ngal a, Toupa ka Pathian in ka mialna a hihvak ding hi. Nang hon panpihin gal ka delh ngal a, ka Pathian panpih mahin kulh dai ka tawmkan ahi. Pathian lampi a hoihkim a, Toupa thu etdik ahi ta hi. Amah a ginna koih tengteng adingin amah tuh phaw ahi. Toupa lou Pathian kua a om a ahia? I Pathian lou suangpi kua a om a hia? Hatna hon tengsakpa leh ka lampi hih hoihkimpa Pathian mah. Aman ka khe zukpi bangin a bawl a, ka mun sangte ah a hon omsak hi. Ka khutte galdou dingin a chil a, ka banten dal thalpeuh a lai zou hial hi. Nang na hondamna phaw na hon pia a, na khut taklamin a hon kai a, na kingaihniamna in na hon bawl lian hi. Ka nuai a ka kalsuanna na hih lian a, huchiin ka khete a teu kei hi. Hon doute ka delh ding a, ka delh pha ding, hihmanthata om masiah uh ka kihei kik ta kei ding hi. A thoh nawn theihlouhna ding un ka sat tan dinga, ka khe nuaiah a puk ding uh. Nang kidouna adingin hatna ka taiah na hon tengsaka, hon sualte ka nuaiah na zouta hi. Hon hote ka hihmanthat theihna dingin nang hon doute hon nungleh ngatsan dingin na omsakta hi. Amau a kikou ua, himahleh hondampa ding kuamah a om kei uh. Toupa a sam ua, himahleh a dawng tuan kei hi. Huaitakin leivui huihmut leng bangin sat nena, kholak buannawi bang phetin a paikheta hi. Nang mite kilaina lakah na hon humbita, namte lutang dingin na hon siama, ka theih ngeilouh miten ka nektak a bawl ta ding uhi. Ka tanchin a zak tak un ka thu a mang ding ua, mikhualte ka kiangah a kipe ding uhi. Mikhualte a vul ding ua, a insang ua kipanin ling kawmin a hong suk ding uhi. Toupa a hing hi, ka suangpi phatin om henla, hon hondampa Pathian pahtawiin om hen. Phu hon laksakpa leh ka nuaia mite koihpa Pathian ahi. Aman hon doute lakah hon honkhia a, ahi. Nang kei hon sualte tunglamah na hon domkanga, mihiam gamte lakah kipan na hon humbit zel hi. Huaiziakin Toupa aw, namte lakah kipahthu ka hon hilh dinga, nang phatin la ka sa ding hi. Aman hotdamna thupitak a kumpipa kiangah a pe zel a, a thaunilhpa tungah, David leh a suante tung ngeiah tangtawnin a zahngaihna a langsak ding hi.